Watukufu wandzani, ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM. Ntsosa na salamu ndo zahanyu, ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Leo tarehi 10 ya juin mwaha 2024, ngarifanyao mna micro-trottoir hunu Moroni, riparisa mze wahatru ikao woyi mkazi Mkomori, miongoni mwa wana wa Komori. Rasalamu wa Komori wahishiye uvumbuwe le dzina lahaho, ngeri ndjiya harumwa mpango wahe mna trottoir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi le dzina langu mi Baba Mahamudu Mbaye. Udjulwa he le dzina la Jean-Vix, omdjini Mtsamdja wa Shilika, oyo apvaha inu nge pvapvao 67. Mwananyasi Mahamudu, ikao we mkazi Mkomori, wabadiliwa daula, wabadiliwa sirikali. Ngoyiniko tafsiri hindri, ngawe na twamaya au kutsina twamaya? Ntsina twamaya hayo. Hayi. Sirikali ya nyumeni ntsina twamaya wakaya sirikali wabadilishiwa pvadje wandru wa nyumeni. Wala ngwadjo wataloshe nyumba pvo ya undwa. Ya hisa, wala udja wataloshe nyumba, wala ngwadjo wareze mvunyu. Owatrende kwadjaronesa twamaya, uka owatrende, ni waduhazi wahatru, ni waduhazi wa maha, ni wakauroha woona ze ntsi ye namna ziliyo, enge pvo ni wakauroha watsona dja o djema wafa, wakaza, edjuzo wa nyumeni, hata mwali watsuka rowenga. Apvo twamaya iliyo ndemeko. Etwamaya yaho isa iranganyiha uka leo pvadja wanazidjana madjeni. Ikao ngwandzo wadjuse daula, kutsuonesa hata mba twamaya. Kwana widjusa ka wandru udjusa pvanu wandru wakaza. Labeka. Wanu wanise ndapvi wakaza ndapvi watoto wakaudja watimizi. Allah. Allah. Wandru line djayi hamara yapvi. Wakaya wala ndo waduhazi wa maha, wastaarabu wa akili. Wakauroha woona ze ntsi jirani namna ziliyo. Kwatsina wandisa. Yapvo lelo wananyashe wahatru no wadjuhu wahatru. Wakaudja warenge ndapvi wakaze nda. Utsindzi twamaya. Wakahudja, wazidishe ngama, rena inamna ya tsimba. Utsindzi twamaya. Ndjesa twamaya Mwenyezi Mungu. Okekati sa twamaya Mwenyezi Mungu, apvo tsina usilamu. Ye twamaya ngiyo ndemeko. Eka ndawo. Eka ndawo. Mana hindri, ani, kwana hufanya, hau kwadja paro fanya. Ye yezi ya Colonel Azali Assoumani. Pvanu kapvana waziri mwinyi, kapvana directeur mwinyi. Oka wandru wawo, wehasiwa ni mndru, enge mndru nguwatsundzo, wadjofanya. Ewa. Wenge ngwatsundzwao, apvo wadjofanya. Ngapvo wakapvo 5 ans, ngapvo wakapvo 9 ans, ngapvo wakapvo 10 ans. Wadjo kukontrôlewa. Yezo wafanya ndezi. Ewa keza nda, waundre fondation, wanu wadjo keze brique. Wasuli madirisha djuu, wanu wadjo wa Wataloshi. Bitone. Ha, iwe wasuli harimwa wataloshi, uno kudja taloshi. Ewa ni senda bi wakaya, wanu wadjo udjusenda. Mimi siziya yapvo, ntsina za hwendelea, na hana yapvo, mtitsa entre parenthèses. E parenthèse na wewe, ehe, ewe heli wonao ye maesha ikao, uyavumiao, mana ngawe Moroni. Ngwenshidje? Ani ngami Moroni ngani yesheka wana kuduyo, sha ye maesha ye namna ya wasuli leo haru binadamu walio Komori. Wawasuli maesha ya mbuzi. Labeka. Wawasuli ye maesha ya mbuzi. Mana hindri? Ha? Mbuzi uwo esha, maesha yahe ula mani. Apvo bari bakisha hondjo mtuma mdji ndole mani ya mili. Ayi, bo mahamu. Anu ya biyo. Tsinda peti tsinda dawa. Mani, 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 mani. Mani ngazho hula nori yeshi. Yo nde namna wonao ye mouvement. Ye nde namna niwonao. Uka ngasi wa wadjilwa tindi. Ngazho wadjiliwa. Le tindi. Uka nzorikene moyo. Ha? Uka nzorikene moyo. Kale tindi ne mana mwamba yani mwana. Ndi kale udwa nife. Ngazho hula nori yeshi. La ilaha illallah. Ke kutsina wasiya wadjo nika ye daula, madhwamana wahe daula. Hauka honisa kao pvanu rawaswili pvanga ridjo ula mani. Mani hauri wadjilwa tindi, kutsina wasiya wadjo wanika. Wanu wanikia nyosiya, ne wandru wastaarabu raha nami, wandru wendza akili raha nami, wandru wasoma raha nami. Apvo niko tso niko wasiya. Ndjo wanika wasiya Mwenyezi Mungu, ye yawaumba, yariumba. Ninga ifikira mwe Mwenyezi Mungu watru ye mdzima, wosi waili. Eka ngapvadjo ka djambe wo waili, ya Allah, ye mdzima waeshe. Woni ndjo wanika wasiya. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsa zidjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao hunu Moroni, harumwa Sauti ya mze wahatru, le dzina Mahamudu Mbaye. Mahamudu Mbaye, asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Mna micro-trottoir, ikao ngaridjo ulatsa mna wakati mshashi. Paro rongoa harumwa ze paza sauti zapvira harumwa ze mbawa za heze Facebook FM, hau ze site, ikao, otsiono, Chaîne Libre de Comores, ani sabu paro rongoa harumwa site ndzima apvo, harumwa ze site zirongoao, uonesa ukaya, sha ntsoshele site iyo, uonesa ukaya, emhuu wahe daula Fakhamat al-Rais, kadjavotewa. Ngozi hakikisho. Ngozi hakikisho ka kadjavotewa sha hanikiwa. Hata hula pvao hamba ukana ngawe tayari. Sina pva, tsamba ukaya, emhuu wahe daula, kadjavotewa, sha hanikiwa. Hanikwa ni ba? Hanikiwa, ni wakaulisa ze voti, yetsi ndiya kaulisa. Abalo ambe ndo haba she, wabaya marahaba. Kadjatsaha yatunde. Hayi. Emhuu wahe daula havotewa, rangu 2019 hata djo nde apvaha. Mamu. Eka havotewa ni wandru wayili, reka ule wararu, reka wotsanu, reka wale ndraru, apvo havotewa. Sha wo mundro. Ha? Kazidjalawa ule officiel quoi. Nge ngodjo lapva pvanu hama ndeheli walapva. Ha? Ngodjo subuti ulapve pvanu. Tsilapva pvo ntsi ulili dja hama lapvi, luka mndru ulizi hakikisho ka hanikiwa, sha kadjarenga, hanikiwa. Kadjavotewa. Kwa uwahahe, wotsi wandru wa uvote ya wasuli. Katsina wandru. Ngena wandru sha wo washashi. Hayi. Washashi dje rangu 2019, mhuu wahe daula nde urume ntsi inu. Yende urume, bayo mkirishiha mlota wala harumwene mnanza wata, wana tukaza kusiye. Ya Mungu rengo ezi namna. 2016 havotewa. Naam. 2019, ani ze voti kazidjawaziwa. 2024, ani mwono izapvira, umsandja wapvira mweze bureau de vote, mtsubala kahanga, atiye bulletin yatiye, noni mrakubala ndzima. Ya Mungu rengo votewa ni. Havotewa no wa, sha kwadjakaya momu, yokaya hunde. Nge wasiya wadjonika ema opposants ikao ngwaremao emhuu wahe daula ukaya kadjavotewa. Ngowanika uaminifu hindri, udjowanika makalima hindri. Ye ma opposants ndasi, ndawa. Pvanu ngapvo ma leader, ngapvo ma opposants. Ani ngapvo ma leader, ngapvo ma opposants. Hayina mndru kinyume na yeza pvo ya opposant. Apvo ndasi sontsi apvo si ma opposants. Sha eka ne ma leader. Apvo ndale walitrendeya. Ani wamba ma candidats. Sha pvanu sontsi piya, hayina mndru remwe yezi apvo ya opposant. Apvo tsikandza ni wasulu pvanu yapvo nsimese wanu. Pvao tso sha pvamo kaya, ani ma leader no djuwe. Ani mndru remwe yezi apvo ya opposant. Sha eka me ma leader, wala ndale ndo wavotewa. Ne ndo yavotewa, ole ngo nete presa rume. Si maraya, si ngaritsemesha usiku ya kili, no katukili. Hakika. No ngari roho rwao. Hakika. Mimi tsidjibiwa mwana milia. Nisomese wandru pvapvi, wanga wandru kongo. Somisa pasua mwananyasi. Nga wandru kongo so, famille siasa choko kidjuwa. Leader na opposant, yo hule na hule. Ewa. Leader, ndola yatrendeya wandru. Ha? Ani opposant ni mpoze, yezi kazi ni konga zendo nayi. Apvo wo wedjuwa lo Komori, oma opposant, oka ine mbombo ngarikozao. Apvo kotsudjibiwa ni zwe zwe ndawo. Apvo ngazi yo bamtere titabo, kama ne sole ngo zwe huzi. Donc, wandzo wonese ukaya, ye leader, uwo tafauti ne ranya. E tafauti ne ranya. Ake kilo ntsohole uhulo de ranya. Voilà. He madjana mayili. Nene. E kilo nyama, ewa, wo msomo. Wananyasi na mpartage émission inu ba, e mze Mahamudu ngonesa ukaya, na mrentsi le djimbo la ukaya, leader yatrende, ba wo, ekaya, e filmu, eke filmu. Ihisa, e leader haulwa ba, awe filmu bahi. Yo ridjo wandzo wonese. Tosa. Wawo Komori kwa famille siasa cha kutsudjuwa. Eka leader yadjuwa ungutso wezi. Eka ne yadjuwa ungutso maesha ya usiku. Apvo sontsi si ma opposants. Mtafautisha yapvo, banga manu koko atele wana wadjuwe na wadjuwe na wadjuwe. Non, non, pas possible. Ewe le ye kutsukoza. Leader wale ne hali nge na lali djana djo mama ude ewe ewe watswenda. Utsona hata. Utsona hata. Apvo kutsukoza. Mpaka mimi ndjuwe. Kani kazo yapvo ntsidjo dépenser, ntsidjo mbati pvamwa, ba mitsule pvamwa. Ah, we mndru mashuhuri, we mndru keka ngorongowo, wa Komori, wo kahashiri. Hauka pvanu siku ya leo inu rihundrana na, ani, inu furaha Mahamudu. Uparisa pvanu leo, Moroni, pvanu amwa mpera ikao ngarihuishimu. Nengo djuwe le dahu lirongole yao linu. Suli djuwe dja kumi milioni midia zidji dja paru tanu zise. Inu hamba Tropic FM, la station du soleil. Ni do isha yevulo. Ha? Ilo isha ye vumbulu. Linu lihe ya Marseille, linu lihe ya Singani. Apvo ngele daho linu eka lidja pvanu, ridja vacances pvanu, ziuli nauna. Inde radio ya handani ya Komori, la Tropic FM, apvo nge ngaru bushiriyao khairi na usalama, sha kudja ronesa za saya. Ye pvanu djau hatani. Ani wo tsaona mboka, ipvanu, unisika, ipvanu djau hatani. Ama zono uniseka, ani edjau hatani, mana huoniseka, e gouvernement ya ketsina twama. Kaitsina. O wakaya, kudja wakubali. Kwadja onesa. Hata. Wo wadjao, wandzo watowe. Wo wadjao, wandzo watowe. Udjo wanika uaminifu hau zéro tsena. Zéro, wambo ka zéro. Okaya mbaba na mdzadze wa ule nyumba. Wamba wana okaya na mdjo mtaloshi. Yapvo waka kwadja unda, ke waka wamba wanu kaya na mdjo mtimizi ye nyumba, wa unu daba waka. Parce que fondation wafanya. Nonga bwana dungo lisa tabiri ukaya, ani ngomo se pare ila harumwa ye dunia, kedo funga bila. Ewa. Pare na mwenje. Zila kama na sirikali wa bonze wafanya bila. Pare. Pare na mwenje. Kama ila, jakaya. Ila degré de force. Ila ya hau. Ha? Ani wandru fanya bila, ha maesha kiliyo. Ha? Wandru fanya bila, ha maesha ya wana tuka ngone fanya djau, fanya djau, fanya djau, fanya djau. Sha bila ya pare, yo kekiri, ike tsikoni sa kisalo. Hai. Ça, c'est vrai. Pare, wandru kwa wandru fanya bila ka, lita pare. Ewa, yo marché. Labeka. Ka kwadja ta pare, magari kana wende, kwa noni tuwa kwa tanti, kwa noni liwa. Lili. Shababi rinzi yapvo kwadja tiya. Qu'est-ce que c'est que ça? Ndaibi ya tutiya. Eni hadja kutiyo babi dje wa watiya. Sheki ya tutiya. Uli raisi wa mwando. Atiya pare, kapvatsika pare Moroni. Wakati mndru watsuka raisi, akautiya pare, wakauta mwendo. Pvanu zizo mali za hatru, zimisha, otando ko. Mkomori yenda ba. Ye mndru bwana lishiuza hahe. Ha? Hadenga rumili wazo. Ewa. Harende. Mkomori ye mndru bwana lishiuza hahe. Hadenga ndo mndrumwa. Wandru watsi ke, kaka watsi. Watsi namba rubo ndo fanya. Eka wafanya, izo ni ze mfuta. Nunga mswanu wa denga ndo lopitali. Pharmacie kuli bo impôt. Nunga ndo shilo tsuli hunu. Imane maluka libo patente na djauna, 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 bono tsi hunu. Shenge ngwa hula, ngwa hula, mkalu, kwa tuza. Kwa tutuliba. Sudjuwa, mimi na mane. Djeleze, djeleze, pvanu runi kaze micro za Tropic FM, mimi sudjuwa, sha mi ndapvo runi baleze na likoli. Sha, ini sifa, sha, oda, sema, patron, oda, sema. Ewa. Usile mapato. Sawa, mawaziri wa Lutfiya, wakati watsuka mawaziri. Ha? Kotoka na makatikati. Kotoka ulipvwa. Ngono ulipvwa oda si, kwa tsangawo. Akwe mapato oda si. Ngawe na mwana mswa wa otso ya pvanu Fatima, sudja ingo ni sokaya, ngawe na haki. Ikao ngudjiongo hunu Marseille, ngawe na haki. Ehe. Nge pvanu sisi. Ngawe mze watru, Mahmoud. Kawo, mna micro-trottoir woyi, ani leo ngudjo dungwa hako, hako, kaya, we mndru mashuhuri. Riwono ngasina mezi miraru mine, ngawe mwade. Ngawe miongoni mwa wandru wahundra nao ze haki. Ngawe miongoni mwa wandru wahundra nao ze haki za wawade walio pvo ntsi dju pvanu. Ye babu, urundu wanu notsu, uleze kiza, kutsujo mndru mwade. Ayi. Ani pvo nono wanono. Watsu uleze haki za hawo. Ejuze mndru mwade. Ase juze mhuu wahe daula. Ngasina mezi ya waza pvanu. Mwananyasi papa honesa ukaya, mtsini wa mshahara ya mezi tsidji miraru, tsidji mine. Zo ndrabo. Ha? Zo ndrabo. Hau kudjandzihwa. Pas possible, ngami yo ministre des Affaires étrangères, ministre des Affaires islamiques. Ngamdjo zihakikishe pvanu. Eka ngapvo mndru yenda bahati nwa mezi mina au mitsanu mirandaru. Zo ndrabo. Qalu inna lillahi. Zo ndrabo. Ani waka ulipvwa 10 000 francs par mois, ani mwezi, hani mwezi wa raru. Ehe. Apva waheziziwa ngiyo 24 500, 24. Ehe. Ngiyo 4900. Ehe, sha mundjizwa mezi miraru mniko hamwidja. Zo ndrabo. Hayi. Allah. Zo ndrabo. Zo ndrabo. Na yeye yambe wa, ete kwa meze media. Ehe. Na che, na ntsahe mimi, na mimi poro Jean-Luc. Jean-Luc. E poro ntsahe. Monsieur Jean-Luc, ngwambo zila ndrabo. Saba izo ndrabo. Ngemlipvwa mezi minga? Walipvwa, ilipvwa mezi mili. Ehe. Ha hisabu ya. Ha hisabu ya hezi 4900. Yapvo mrenge zihwi 10, hayini mndru, na zinga. Kayidjeni ngezi 10, yapvo zihwi 10 ni ze Techno Global. Wanikiwa, wanikiwa mwezi unu, ha mezi mili. Miraru, hata miraru wanikiwa. Kuri kwa pewa djambe ndabu. Ewa. Asha imba pviyo tsi haba. Ndjaba yo, ndjaba, ndjainuha. Ndjainuha. Sha mndru yese medrabo. Ukayi mndru ulelewe. Ani ketsu ni kwa rasio ya mwezi, ya mwezi wa leo, mwezi wa leo 10000. Utsodjo djo mira pvanu, nike 100 euros. Naam. Emana komisido helo trésor, ngarudisa mbia wa vraji. Zo kweli. Mbapvi komisido, imene komisido ndai. Mimi, yani, kati mndru ureme telefoni pvanu. Naam. Samba kana ndzo 1 million dollars tudorewa. 1 million? Ni wandru walo pvondze hau walo pvondze. Wa uhenda ozema. Famille hangu. Naam. Awe États-Unis d'Amérique, ozeni wangu. Apvo tsudjonere. Wangu tsudjonere tsi wakati bure. Eze relations zahaho. Zidjao. Wewe tsudjo pvira pvanu. Ani ulipve 100 euros. Ah, oui, oui. Pourquoi pas? Ah, za barindi, ah, oui. Apvo ngutsukoda djo tibia zo kala, wewe unipve 100 euros. Zo kweli. Yapvo kutsikubali mwa daula ukaya. Hafanya hazi. Ha? Anka hafanya hazi. Hafanya hazi yo. Odiyo de mapesa ya mikani. Ngasina hazi pvanu sayi. Naam. Naritimizo mpango. Kati ya na ya kaka jani na djema. Ha? Apvo mimi mwiza hasana, ni babe ndo urende kanzo ya mbekani ne djema. Ewa. Ikani ni nenge djuhamba. Ye kudja djuhandza ke hayini mwizi mdolipvwa. Ha? Pvanu hulipvwa ni mwizi hau mwezi wa raru hau mwezi. Wa mukahina 3 mois. Wandru wakadonikiwa 10000 francs. Wandru wakadonikiwa ngwanikiwao. Zo ndizo ntswandza. Wanikiwao. Mimi yeka ngwanikiwao, ntsahara ya, sha mimi ndjenda narenga, mimi ndjenda. Mana utswenda renga hindri, pvako iyo haki yanyu. Ha? Mwa daula haendjeza mapesa. Ani ngo dharau, haku- Ntsidharau. Ntsidharau. Monsieur Jean-Luc. Ha? Ntsidharau. Ngeze barindi, ani ukinaya awindi. Ha? Kinaya. Kana mwanadamu wa kinaya, kangu mwanadamu wa kinaya, watsudjuka wa kinaya. Ba, waruma wezi. Ayi, Jean-Luc ngorongo wo. Ayi. Evo sudjo kinaya mapesa za barindi, wo wariruma wa kinaya. Ayi, Jean-Luc ngorongo wo. Akweni ya roho hambo ra hondo. Ha? Ngela ho wa Komori ya borizie. Ke kusina wasiya, kusina ndrongo wadjo zamba wazidi wazi. Watukufu wa Komori waheshimiwa. Naam. Masilamu, neno watu masilamu. Naam. Tosana salamu na zimwendelee. Ho ujimlifu wa ho umati wa Mtrume. Sallallahu alaihi wasallam. Mwozi. Mngu namnikeni ye hayiri, ne baraka, no unono, ne maesha mema, ha? Mnadjaaliye mnyeshi ha usalama, ro walo manga, ro walo Ngazidja. Ewa. Ho ujimlifu wa ho umati wa Mtrume. Sallallahu alaihi wasallam. Mngu nadjaaliye mweshi ha wema, na amani, na usalama. Mngu yamwendjezizeni amali, yamwendjezizeni wo umuri, yamwendjezizeni ye twamaya. Mngu ambarikisheni. Ro walo manga, ro walo Ngazidja, baba sino walo manga, ridjoka ngari romo malufili, le pasare homba. Labeka. Wo ndo wasiya wakandza utekeleza. Wo ndo wasiya na tawani. Tosa na salamu nyoru ikao mheya pvanu harumwa mna micro-trottoir. Ikao rimfanya pvanu usoni mwa Jean-Luc, haonesa ukaitwa mangi onde mevu katsina uaminifu. Wahe ezi ikao ndo yakaya, fatsuze inu yaheya, yabaliya wanazidjana, nguoneso ukaya, ngo etwamaa hehisa. Nguoneso ukaya ye mwana Mkomori, sha lazima atekeleze. Pvanu wandru wa manda wanu lazima riwanike ze furswa, warongowe, waonese eza hao. Mwishiye makalima marahafu ikao Jean-Luc, ikao hayatekeleza pvanu hosoni mwa ze micro zahe le daho la Tropic FM, la station du soleil. Mwanama le grand notable Milani, kako djundro yo Marseille. Tosa na salamu wa ilalika.